tempat berisi cairan desinfektan. Dua, stetoskop. Tiga, segelas minum air putih hangat beserta sedot. Empat, perlak. Lima, bengkok. Enam, tisu. Tujuh, hand scrub. 8, masker. Mempersiapkan alat, cuci tangan, memakai handscoon dan masker. Lakukan auskultasi di daerah dada dan kepala. Meletakkan pengalas, bengkok, dan sekutu pot di dekat pasien. Memberikan pasien minum air hangat.
pasien melakukan batu efektif, meminta pasien meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di atas perut. Meminta pasien menarik nafas melalui hidung selama 3 hitungan. Meminta pasien menahan nafas selama 3 hitungan. Meminta pasien membuka nafas setelah 3 hitungan melalui mulut bibir seperti gusyur. Dilakukan 2 kali, dan yang ketiga, minta pasien menarik nafas selama 3 hitungan, menahan nafas selama 3 hitungan, kemudian batukan dengan keras. Lalu tisu dibuang di bengkok. Melakukan evaluasi tindakan, menanyakan apakah pasien merasa lebih longgar dan nyaman. Melakukan evaluasi tindakan,